Zamling Kangsar Shupe Pögi Keyik Rikshung Chöla Kamel Naken Tsangma Lola Ngatu Tele Shuiye Ta Tering Yanker Zinda Shibe Lokdebne Lopchen Chik Moto Shuya Yin Ta Gelsi Kenambatso Pöshung Loptala Pepnyong Yuna Pelcher Kenatsu Tungdi Senyong Yugire Ta Inji Loptala Tindre Peba Inani Ani Tungdi Sarba Yingire Kangdar Yang Ta Ngaransu Jitsok Nangla Ta Jitsok Nangla Yube Pumi Mangchawa Pöshung Loptala Pepnyong Yu Ken Kyang Riba Ina Yang Lopchen Ditso Nancho di Tungi Chuldu Shawa Mato Di Nangi Ningdun di Karire Ningdun di Ani Ngarancho Nindre Mitsala Laglen Giliagi Tapshe Manang Beso Robuchikdu Ta Tumdi Ningdun Karire Shubayina Ani Dinde Trokdam Dinde La Yiche Chikyu Yomare Sungyare Ta Ning Ngoma Tumla Ningdun Rere Yore Tum Rere La Ningdun Rere Yore Ta Tum Di Ming Kadere Sena Ribong Chelrok Seya Di Ningdun Moral of the Story Ningdun Kadere Shubayina Ani Trokdam Dinde La Yiche Chikyu Yomare Soso Rangi Takche Chekugu Yore Takche Cheche Soso Rangi Leba Tukne Yagdu Yawa Chekore Mishindagi Dinde Lagudus Cheche Yiche Chena Soso Pungi Re Seyagi Tungchi Kenanso La Moto Shugiin Ta Ngaransu Chisok Nangla Dinde Re Mi Kangsa Chik Dukja Resini Kepra Che Dukja Kandes Re Sosorangi Nyamshi Tsawa Ne Mache Bache Ani Trokdam Di Tatung Chero Tangche Dindes Cheyagi Ngaransu Chisok Nangla Natsa Di Yoba Kenansu Changme Kingi Yoruba Chesan Lopsen Di Karatsana Sosorangi Leba Pecho Cheche Takje Che Ne Ani Yagduk Yawa Chekugi Yore Trokdam La Yiche Chikyu Yomares Sungi Yore Ta Dindes Cheche Chakde Loya Di Pe Misi Gelchimbore Chakde Loya Pe Misi Gelchimbore Ta De Ganso Tangbo Ta Nye De Pöge Changengi Nangla Neche Draminda Yore Kashe Ni Kaka Kanga Yabu Ngoshingi Yomare Kashe Yang Pöge Gyaptuba Kangshila Pöyi Lotugu Yomare Kashe Yang Pöyi Chugugu Lotugu Ina Yang Pöge Gyaptugu Yomare Kangdar Ta Changmala Ani Pantoya Jigye Ta Labia Tapshe Cheya Inda Ta Tangbo Jolo Gyapne Logi Inda I will spell them Sa la ta la la na ro lo ba lop cha na chen ba wo cha shep chu chu ga wo sa shep chu su ma sum pa lop chen sum chu pa lop chen sum chu pa lop chen sana lesson Nepali la part Chu sum sana 13 Chu sum pa sana 13th th 13th Chu sum mane 13 Chu sum pa mane 13वां part 13वां part Rakikuri Panaro Bonga Pong Cha La Chel
hao, da, rata, da, da, naru, do, ka, sa, dok. Ribong, chel, dok. Ribong, chel, dok. Ribong sana kharayo, rabbit, chel. This is the sound of a branch falling in water. In English, I think it would be correct to say splash. How daratatanaruto gasa tok, to get disturbed by the sound of a branch falling in water, splash. Rabbit disturbed by the sound splash. Ribong chel dok. Kharayo chel mane एउटा हाका पानी भित्र जोड्दाखेरि के आवाज आउँछ इंग्लिशमा स्प्ल्याश र यहाँ चाहिँ चेल भनेर लेखेको छ त्यो सुनेर चाहिँ सबैजना डिस्टर्ब भएको सबैजना डिस्टर्ब भएको Sha kiku shi nga shing sa da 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 naru do nga dong shing dong sha kiku shi nga shing sa da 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 naru do nga dong shing dong tree रुख नेपालीमा रुख अंग्रेजीमा tree or trees सिङदोङ Mao Tsa Dengpo Tse Ha Shap Ju Tseu Mao Tsa Dengpo Tse Ha Shap Ju Tseu Mao Tsa Dengpo Tse Ha Shap Ju Tseu Bush नेपालीमा ज्याङ Drakikuri Panarobongapong Ribong A rabbit or rabbits rabbit Sakataka Karatata Gatak Sakataka Karatata Gatak Duck to get frightened of to be afraid to be frightened of duck नेपालीमा भन्नु चाहिँ सकतका करतटा गाटक डर लाग्नु to be afraid barata da danarotosa tu barata da danarotosa tu barata da danarotosa tu नेपालीमा भन्नु चाहिँ भाग्नु in English to run away baratata thanarotosa to run away tha ma sa tham cha da che thamche this is not spoken this word is not used in spoken Tibetan. It's in literary Tibetan. Thamche, all. When you study Buddhist texts, then you will come across this word many times. Thamche, all. पुस्तक लिखित भाषामा thamche माने सबै. Thamche, all. In spoken we say changma, and in literary Tibetan thamche. Ra gata ga yata gya
gyasepchu gyu. From top to down. Ragata ga gayata ga gyasepchu gyu. Ragata ga gayata ga gyasepchu gyu. Mao cha na chen. Mao cha na chen gyuchen. Gyuchen reason. नेपालीमा भन्ने हुन्छ कारण के कारणले आको कारण बाओ रा त ता गा तक दाओ पा यत चा दा चे तक चे बाओ रा त ता गा तक दाओ पा यत चा दा चे तक चे examination tak che if you add che after each then this becomes a verb to examine tak che and without che it is a noun examination tak che ya la yel ga yelka ya la yel ga yelka in English it is branch of a tree branch Nepali ma haka ruko haka branch sa ga sa sak to fall down झर्नु हागा झर्नु sa ga sa sak hao darata da danaru do ga sa dok hao darata da danaru do ga sa dok to get disturbed balatala lanaro lo bao datingbo de lo de balatala lanaro lo bao datingbo de lo de po mane duka bhae lo debo chung lo depo to be free from tensions to be free from worries to feel at ease lo depo if you add po then it becomes an adjective in Tibetan lo depo Shakikushi nga shing Shakikushi nga shing sa data da naruto nga tong Shakikushi ga shik ga kikugi ha naro ho ga wok ta shapchutu Mao cha dengbo che ha shapchu cheu sha kikushi ga shik ga kikugi khara khar ra okay singdong shigi woktu singdong shigi woktu singdong shigi woktu Cheusik gi khar Singdong tree Singdong sik a tree एउटा रुख gi woktu
All this together, gi walk to is under a tree. All these three syllables makes one English word under a tree. Mao charing cheusik a bush. Euta jang gi khar next to a bush which was under a tree. Euta jangko muni एउटा रुखको मुनि एउटा ज्याङको छाउमा राखीको री पानारो बोङ आबोङ साखीको सी गासिक छा सब्चु छु आओ था सब्चु थु nga थुङ बाओ साखीको सी ना सिन pa ha kiku yipe sa kata ka ba sa kap ri bong sik chu thung sin pe kap ri bong sik chu thung sin pe kap ri bong kharayo sik euta kharayo chu pani thung piunu chu thung sin past progressive pani पिउँदै गरेको समय पानी पिउँदै गरेको बेला पानी पिउँदै गरेको समयमा at the time while a rabbit was drinking water. This is, if you see this bawashakiko shin nashin after a verb, then you must know that it is either present progressive or past progressive. So at the time a rabbit was at the time while a rabbit was drinking water. Chala chil. This is equivalent to English word splash. Splash, when something falls in water, the sound English speaking people here is splash. नेपालीमा जुप्लुङ भन्नु कि त्यो एउटा झरेको आवाज हाँका चाहिँ पानी भित्र झरेको आवाज चाहिँ यहाँ चेल भनेर लेखेको छ चेल सा डिङ्बो से सा से पा हा कि कुई पे सा गता गा गराता डा थानारो थो सा थे ता डिङ्बो ते छर्लङ भनेको आवाज सुन्यो र त्यो खरायो पानी पिउँदै गर्दाखेरि छप्लाङ भन्ने आवाज सुनेर splash, the sound splash sounded and the rabbit heard the sound and राखीको री बानारो भो nga bong
ha cha nga chang sa ka ta ka ra ta ta ga tak na sa ne ba ra ta da na ro tho sa tu pa ra ting bo re da re ripong ha chang tak ne thu ba re ripong ha chang tak ne thu ba re ha chang is literally Tibetan. It is intensifier. The rabbit was the rabbit got extremely afraid. So this is in literary Tibetan, and in spoken Tibetan we say Rebung Shetak very Rebung Shetak Takne. After the rabbit got very afraid, Tubare, he ran away from the place. Tubare, he ran away. He ran away from where the branch fell into the water, making the sound splash. Kharayo atinai atyantai asadyai डर लागेर भाग्यो सो हाँगा झरेर चाहिँ छप्लाङ्गै भन्ने आवाज आयो र खरायो चाहिँ अति नै डर लागेर भाग्यो अत्यन्तै एकदमै डर लागेर भाग्यो लामा लाम दशप्चुदु वा साकिकु सिगासिक खाकिकु गिसागी राकिकुरी बनारोबो ngaपोङ ला बाराताटा टानारो ठोसा ठु दाओ गानारोको सागु पाहाकिकुइपे रगताका कायताक्या केशप्चुगु माओ छाना छेन दाराताटा ठाकिकु ठीसा ठी पारा पर लामदु वासिक गी रिबोंला ठु गुबे क्युछेन ठी पर लामदु on his way on the road Washik, a wolf, Gi. So every time we see Gakigu Gi followed by Sa, then we know that the wolf is the subject in this sentence. By the wolf, Ri Bong La, and La indicates that the rabbit is the indirect object. Wolf is the subject in this sentence, and the rabbit is the indirect subject. So by the wolf to the rabbit to go pe gyusen. The reason for the rabbit to run from that place, run away, बाटोमा एउटा वासोले खरायोलाई भाग्नु पर्ने कारण
thi par sodeko ma mane त्यसको जवाब आउँदैछ भनेर देखाउँदैछ so lamdu wasiki by a wolf to the rabbit to go back Gutsen the reason for him to run away from that place Tibar for asking the reason for the word for shows that the answer is going to follow so the goma rakikuri banaropo ngabong kakiku gisa gi ribong gi khorayo pichari sachan chai li khorayo le by the rabbit to run back nu chala chel yanaro yonga yong kakikugi ao dasapchu duga duk chel yongi duk. Now the rabbit exaggerated the incident and he named his imaginary animal as Chel. He named the imaginary animal which it thought that it was some frightening animal. Chel Yungiduk, animal called Chel is coming. Bayata cha sa che pa sa pe, because he said, wa taringbote yang ayang, mao nya manyam dashachudu baratata tanaruto satu. And the wolf also ran with the rabbit. So the moral of the story is one should not believe in what others are saying. You have to examine yourself. That is the theme of the story. So I will have to stop here. Ani sangin yanker Chelyong.